Sa evacuation center na ini sa barangay Anislag, Daraga, Albay, may 6 na pugon na pwedeng pagsurusublian kan mga bakwit. Si Nanay Aisa, saro sa mga perming nagagamit kani. Sa kadakulan kan mga siring niyang nagagamit, iamayan niya na sa nadaang pagluto. Apwera sabo niya makisabayan pa sa pila. Baka da kaya magkaubusan pa ning panggatong. Minsan, mga 10:30, nakaluto na yun. Kaya ngunyan, tigataba. Opo, yata para sa mga bata po, hindi magutom. Kung si Nanay Aisa pigtsatsaga ng pugon, si Nanay Minerva, electric stove ang gamit sa pagluto. Maray na day ni kaysa magalat pa na matapos sa paggamit kang pugon, ang iba niyang pag-iriba. Atabon, magluto kami ta kagul pinagaluto. Magmatag kami nga nakaluto, makahipahingalo na. Ngunyan ng ika-18 aldaw kan maabot sa 169 pamilya, gikan barangay Miisi sa nasabing evacuation center. Aminado si Kagawad Jordan Lorica na sa nasabing mga aldaw, saro sa mga problema ninda ang malulutuan asin mga panggatong, nagagastusan naman dasinda sa pagparabakal ning uring. Kay po ang kidagdag na lutoan po duman. Patungan, mga patungan kay kalan. So, nakaluto sinda, kaso nga lang, aloy, tigalat nindang makaluto sa iba. Ang sitwasyon ay ni sa evacuation center sa barangay Anislag, daiman na pinagkaiba sa evacuation center sa Gabawan Elementary School sa barangay Gabawan parehong Banwaan. Maabot sa 184 bakwit gikan barangay Matnog, ang paramientras na nagsisirong digdi. Kaya naman nga ni matawan kasimbagan ang mga siring nakakulangan o agrangay sa ginibong pagtiripon kasudma kang Department of Environment and Natural Resources o DENR Bicol sa syudad ning Legazpi. Kaiba ang maniba-ibang pamayok ang Provincial Environment and Natural Resources Office o PENRO sa bilog na Bicol. Dagos man na piglatag kang ahensya ang sendang plano na pagdunar ng mga panggatong sa mga evacuation center sa Albay. Yun nga daw para makatulong sa pagluluto at hindi na kumuha ng mga kahoy, alam mo naman, di ba? Ibibigay na nila yung confiscated nila, charity. Yun ang usapan nila. Tumutulong din kami. Sigun pa sa direktor, pigmamadali na ninda ang pagproseso kaninga ni dagos na ining marealisar. Plano kang ahensya na ipanao ang mga nakumpiskar ninda na pwedeng panggatong siring kang uring na makakamenos na gayo sa gastuson kan mga bakwit. Kumbaga in line with the celebration of our environment. Mientras tanto, siring kang ibang ahensyas di gobyerno. Padagos man ang pinagigibong pagtutok kang DENR sa posibleng epekto kang pag-alboruto kang Bulkan Mayon sa rekursos naturales. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.